So karon naton challenge, mao na sa di siya ang tongue twister challenge. Ma'am, nag-resist sa tugsok mo may di manghatag. Ah, bala na siya, gigutom na siya. Tama tayo sige klase, way resist. Tongue twister, mao ra gihapon. Paspason ninyo ikalima. Ang premyo ani 5,000 pesos gapon. 15,000 ko gapon. Yeah. Ano lang premyo? Wala pa gani. Oo na, tatay pisot. Una, paspasa og ikalima ang saging naging buni, naging bunga, naging puni. Ang muna ma'am. Ang saging naging bunga, naging Dili, ang saging naging buni, ang saging naging buni, naging bunga, naging bunga. naging puni. Ang saging naging buni, naging bunga, naging puni. Paspasa Ang og saging ikalima. naging buni, naging bunga, naging puni. Ang saging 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 naging buni, naging bunga, naging buni. Wrong! Buni yung last. Puni. Ang saging naging buni, naging bunga, naging puni. Ang saging naging buni, naging bunga, naging puni. Ang saging naging buni, naging bunga, naging puni. Ang saging naging buni, naging puna, naging Ay, duha. Ang saging naging buni, naging bunga, naging puni. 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 Correct! 5,000 pesos. Okay, next. Alimokoy. Muha alimokoy. Ang baboy nga naputol, nga nakagunting, nga naluktot. Ang baboy nga naputol, nakagunting nga naluktot. Nga, ge. Ang baboy nga naputol, nga nakagunting, nga naluktot. Ang baboy nga Naputol, o na, ge. ang baboy nga naputol, nga nakagunting, nga nakabuktot. Ay, wrong. Ha? Nga naluktot, ra. Nga Dili, naluktot. buktot, o, sa. Ang baboy nga nakagunting, nakaputol. Ay, wrong, duha. Ano man? Ang baboy nga naputol o na, de nga nakagunting, nga naluktot. Ay, katulog. Ang baboy nga nakaputol, nga nakagunting, nga nakagunting, nga nga nakaluktot. nga naluktot Nga ra. naluktot. Okay. Ang baboy nga nakaputol, nga nakagunting, nga naluktot. Ang baboy nga nakagunting, nakaputol, nga naluktot. Wrong! Naputol o na. Ang baboy nga Tulo. naputol, nakagunting, nga naluktot. Ang baboy nga nakaputol, nakagunting, nga naluktot. Ang baboy nga nakaputol, nakagunting, nga naluktot. Ang baboy nga nakaputol, nakagunting, nga naluktot. Ang baboy Ay, upat. Ang baboy nga nakaputol, nakagunting. Naputol ra o na. Ang baboy naputol, nakagunting. Nga naputol. Ang baboy nga naputol, nakagunting, nakaluktot. Ang baboy nakaputol, Ay, nakagunting. wrong! Lima. Ang baboy, Oh. Totong toksok. Ma'am, Ang baboy nga naputol, ang baboy nga naputol, nakagunting, nga nakagunting, nga naluktot. naluktot. Ah. Ang baboy Nga ang baboy nga naputol. naputol, Oh, nga nakagunting, nga nakagunting, nga naluktot. Nga naluktot ra. nga naluktot. Oh, ang Nga primero, naluktot. ayaw butangig nakaputol, naputol ra. Ay kaduha ra butangan nimo og nga nakagunting. Nga Ang ikatulo, nakagunting, nga. naluktot ra sad walay Nga naka. nga naluktot. Oh, ge. Ang baboy nga naputol, nga nakagunting, nangakaluktot. Ang baboy buktot ang baboy. Usa. Ang baboy nangabuktot. Usa. Ge. ang baboy nga naputol, nga Oh. nakagunting, nga Nga nakaluktot. Nga naluktot. Naluktot. Oh, ge. Ang baboy nga nakaputol, Ay, wrong. Duha. naputol. Naputol ra de nakagunting nga naluktot. Ge. Ang baboy nga naputol, nga nakagunting, nga naluktot. Oh. Ang baboy nga nakaputol, nga Ay, nakagunting. duha. Ah, tulo. Tulo. Ang Yeah. baboy nga naputol, nga nakagunting, nga naluktot. Ang baboy nga naputol, nga nakagunting, naluktot. Ang baboy nga nakaputol. Ay, upat, last. Ge. Ang baboy nga naputol, nakagunting, nakaluktot. Ang baboy nga naputol, nakagunting, nakaluktot. Ang baboy nakaput. Ay, lima. Oh, next, Ernesto. Ang baboy to, bro. Ang Ah. baboy nangaputol. Ang baboy nga naputol. Ang baboy nangaputol. Nga nakagunting. Nya dayo nakaluktot. Oh, nga naluktot. Nga naluktot. Okay. Ang baboy naka ato to. Ang baboy nangaputol.
Ang baboy nga naputol. Ang baboy nga naputol. Ayong na nga. Ang baboy nga naputol. Ang baboy nga naputol ana. Oh, nga nakagunting, nga Nga naluktot. luktot, nga Oh, naluktot. ge. Ang baboy putol. Nangaputol. Osa. Baboy nga naputol. Ang baboy nga naputol. Ang baboy ra naputol ay. Oh, Ang baboy nga naputol, oh, nga Dayon, nakagunting. nakagunting na luktot. Oh, ge. Ang Kana. baboy nga naputol, nakagunting nga luktot. Oh, ge. Ang baboy Binulihan ay. Oh, ge. ang baboy nga naputol, o yan nakagunting na nya naluktot. Oh. Ang baboy nga naputol, nakagunting o naluktot. Oh. Ang baboy nga naputol, nakagunting naluktot. Ay, duha. Nga. Nga. Ge, ang baboy nga naluktot, nga nakagunting, nga naluktot. Ge. Ang baboy nga naputol, nakagunting. Ge. Nga nakagunting. Ang baboy na putol, nakakyutot. Tolo. Kuwang na lang gini. Ge. Ang baboy nga naputol, nga nakagunting. Nayokot. Nayuk. Opat. Last. Oh. Ang baboy nga naputol, nakagunting na kyutot. Lima. Tatay bisot. Oh. Ang baboy nga naputol, nga nakagunting, nga naluktot. Ang baboy nga naputol. Oh, nga nakagunting, nga naluktot. Nga naluktot. Oh. Ang baboy nga naputol nga nakagunting nga naluktot. Ang baboy nga naputol nga nakagunting nga naluktot. Ang baboy nga naputol nga Oy, usa. Ge. Ang baboy nga naputol Nga nakagunting, nga naluktot. nga naluktot. Ang baboy nga naputol nga nakagunting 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 nga naluktot. Correct! 5,000 pesos! Next! Imuhali mo, Koy. Ang tigkad sa tiktik sa tuktok sa punong mangga. Ang Ang tigkad sa tiktik sa tuktok sa punong mangga. Ang tigkad sa tiktik sa tuktok sa punong mangga. Ang tigkad sa tiktik sa tuktok sa punong mangga. Ang tigkad sa tiktik sa tuktok sa punong mangga. Ang tigkad sa tiktik sa tuktok sa punong mangga. Ang tigkad Ay, isa! Ma'am. O, isa! Ang tigkad sa tiktik sa tuktok sa punong mangga. Ang tigkad sa tiktik sa tuktok sa punong mangga. Ang tigkad sa tiktik sa tuktok sa punong mangga. Ang tigkad sa tiktik sa tuktok sa punong mangga. Ang tigkad sa tiktik sa tuktok sa punong mangga. Correct! 5,000 pesos! Okay, next! Totong tagsok! Imuha totong tagsok. Ang manok nga naglulunok, nga naglulunok, nga naglulunok. O, balikon gyapon nimo ikatulo ang nga naglulunok. Ang manok nga naglulunok, nga naglulunok, naglulunok. Oo, ana, yeah. Nga naglulunok. Paspasaog ikalima. Ang manok nga naglulunok, nga naglulunok, nga naglulunok. Ang manok nga naglulunok, nga naglulunok, nga naglulunok. Osa! Yeah. Ang manok nga nalunok, Oy, duha. Ang manok nga naglulunok, nga naglulunok, nga naglulunok. Yeah. ang manok nga naglulunok, nga naglulunok, naglalunok. Ang manok nga naglulunok, nga naglulunok, naglulunok. Ang manok nga naglulunok, nga naglulunok, naglalunok. Oy, duha, tolo. Ano naman? Sakto. Naglalunok imo age. Naglulunok mga. Oh, naglulunok. Hindi. Ang manok nga naglulunok, nga naglulunok, nga naglulunok. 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 Last. Ang manok nga naglulunok, nga naglulunok, nga naglunok. Correct! 5,000 pesos. Yes. Oh, Ernesto. Ma'am. Nagluno. Oh, imo ha. Ang upaw sa mangga, natagak na piang. Bate. Oh. Last. Ang upaw, Oh, ang upaw sa mangga, natagak na piang. ang Ang upaw, upaw sa natagak sa mangga. Dili. Napiyang. Ang upaw sa mangga, Ang upaw sa mangga. oh, natagak na piang. Ang upaw na ang upaw sa mangga na tagak nga napiyang. Oh. Paspasay kalima. Last ni ha.
Ang upaw sa mangga natagak na piang. Ang upaw sa mangga natagak na piang. Ge. Ang upaw sa mangga na natagak na piang. Ang upaw sa mangga natagak na piang. Ang Ay, ang gata. tawa man. Ay, ang gatawa. Malisod sana, ma'am. Usa, oh. Ana lang. Oh. Ang piang natagak sa mangga na upaw, ana lang. Ah? Ang piang natagak sa mangga na upaw. Oh, ang piang natagak sa mangga na upaw. Yeah. Ge. Ang upaw na piang natagak sa mangga. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Ang piang di ay. Oh. Ang piang di ay natagak sa Mangga na upaw. ah, Ang piang natagak sa mangga na upaw. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Ge. ang piang natagak sa mangga na upaw. Mao na siya, ma'am. Oh, ge. Basta sa kalima. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Ang piang natagak sa mangga na Oy, duha. upaw dahil na upaw. Oh, ge. Duha na. Duha na yung sayop. Ge. Ang piang natagak sa mangga ang upaw. Tolo. Oh, ge. Oh. Tagara tag chance nista para makorta. Ge. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Mm. Ana. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Oh. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Ang piang natagak sa mangga upaw. Opat. Ano? Opat. Last. Na upaw dito din. Aw. Oh, ge. Oh, ge. Di undangon. Paboto jud atog makompleto nimo. Hinong daw ami kag abot. Okay. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Okay. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Oh. Ang piang natagak ay sigban na lagi. Okay, okay. Oh, okay. Ang piang natagak sa mangga na upaw. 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 Ang piang natagak sa mangga upaw. Madhaasan niyo pa rin. Oh, okay. Balik. Okay. Oh. Piang natagak sa mangga Okay. na upaw. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Okay, ang piang li. Oh. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Oh. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Ang piang Okay. Okay, tulo na. bitaw to. Oh, okay. Hapit na. Timunha po ni siya. Oh, okay. Okay. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Ang piang natagak sa mangga na upaw. Oh. Ang piang natagak sa mangga na upaw. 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 Charo pilan mo to, pito. Pito naman to mo. Oh, 5,000 pesos! Salamat kayo. Hindi ba na, abrin akong kauban.